Halo. Lagi sini kisah technical problem ni bagai norok korang sih. Kisah thakso kahai kena sini karen voltage kisah komung ka. Nuka. Ani korang sunju voltage komung dong ha. Ani bagai terkai sing tangnai. Tabuk sini engineer sukumoni sini tako kalian terono. Login nai, tayang ko login tong nai, mankhang kisuban nai. Tayang mo logo sini buku yuri kana ngring nai. Sengsota na basa lani, please kisah. Jai basa mansak sikla manglo ko. Surasap ini Jai Bolo. Adik, senjata bahasa lain. Please kisah bahasa deh. Senjata jaman khangga ke, or camuk nur sab lain tu. Senjata pal kira sab lain aja. Jai Bolo, or camuk no. Cek, hal. Halo. Halo. Ya mau kormain total mereka.
sino hage tabuk sini sarno zora ya farik lan sini Jotono sangga kaham. Sini ketangkai to no black na hambai maya pharo. Sengno jora kaham ri tongmani bagai. Tamni hingke seng sai mano thangnai bisi sa hayake ba bising nei kasa kasi awa hai jorawo sengsar genanggai Corona virus ni bagai sengsar ni borok jebabe tera wok laikha kebang ma borok o sengsar yakal ma thangbai kya awa hai ungmani ya bolo phano ini hai sal jorawo sini kethang kaito Sengoro tong nairo, dai tap sengoro sengsaro tong nairo, no omahai jora kaham, ri tonggui, ketangkai torno lob nani, bonus sunyi haya keba, seng tangai bisi kesam, bises kelai sini. Twipra sarok ni sodoso ekotiris bisi kesamno paranggai sodoso botris hai ke ba o bisi kedal jetabuk sengmani tongmani mane manyaku manai phainai seng parotani pore hangkaino tini horni parotani pore hangkai seng sodoso botris sini Tring bisi kedal no seng yasagui manai aba hai jora rumani bagai sini ketangkai tono black na hambai hambaya phono jorawo bises khlaiei Tini o je panda songsanai rok bises kelai tini mandai baptist pastor sarkal ni je adong rok je aroni bodi rok borok tini oba hikai sengno o jora kaham ramani bagai borok no blackena hambai ani sak ningai Teba hambaya paro bisas kelai seng tini sini busekanggo phaijak sini je narwai bisas kelai sini Southern Baptist Association ni yes sini Reverend Ranjit Deborma bo sini busekanggo already phai sokwajak hambaya paro sini Mandai Baptist Church ni dikon
Sar Robi de Bormano. Tini Taniwa Teva Pai Shopani Tomota Funas and Borok Nugyako. Teodora Hambayapro, Sini Dikon, Sini background, Motani, Bonaba Hambayapro. Our Hake Tini Je Anazora Yapana no Bornova Hambai. They Jodo Motani. Bisas klaya sing nugo tini orwo sudo bisi Kwtal yasang na simia sini Borok ni je samung abahai panda tabo khrajagi tongo kubama salai tonglayo pailaye phalaye joto bisas klaya sini manai sarkar ni mothani ni je abahai adong rok phalai tonglai rok pai tonglai rok Borok no blakena hambai dai joto ro manjak nai borok no bo ani byaktigot ongoi borok no o sada jora ani khaka hamte hamjak mani sibai yapharo phari hingkai sing doglaigla sini jora aba hakino sing thangoi tongo sing satani simi sini 9:30 Sini pray arai gonta jora abani bagai o pandano siangnai ang pujano ilimba poriwoi ilimba kaisa poriwoi ang surimani bisintike ang o pandano siangnai ang pujano saklai reganai boma hake tini ani o panda je ano jora jamani panda boma hake ungnai abono ang pujano saklai reganai sabo boma hake ungnai Sini jora khai jak tongo tini aro satani simi 9:30 jora panda tei tulai hingkai ang ni sak bai thang Mr. Bimol Debroma Mande Baptist Church abani yaglong nai message by Reverend Rondit Debroma ES SLBA bono solis hega 40 minutes rezak nai abani yaglong no solo Matham Baptist Church Borok Nobotia Tongani Bagai Angkoyo abani pore yagulo message by Dr. Mohan Debroma Professor Twipra University Bonaba Haino 40 minutes Jora Rozak Nai abani yagulo action song Nepal Mura Baptist Church Borok Nobotia Tongani Bagai Angkoyo abani yagulo message by Mr. Shobit Debroma social worker Bonobo 40 minutes Rozak Nai abani yagulo action song abokai Twipra Baptist Church abani yagulo closing prayer mane baithakni surimung suriwoi pandana parinai Dikon Sukumar Debroma Background Baptist Church Master abahai khayei sini tini o tabung je panda chengjak tongmani o panda abahai kengnai je saklai jaknai borok no tiar tongmani bage angkoyo phare angeni bang porinai porimani yagulo ang suriwoi o panda no ang sengnai ang ini bang poriwana second Korin chapter 5 verse 17 abang poriwoi surimani bisinte pandana se teruk segangai thanglayana ang porinai orwo khorok sa phano
Kiristobai tangsa engke no borok Kwtal engka kesam tangai Kwtal pai sokpayo haino hayang porinai koroksa phano Kiristobai tangsa engke no borok Kwtal engka kesam tangai Kwtal pai sokpayo ilawak ponse kaito sengno bebak no Kwtal kha hamari kubung phaiton hara engka ang surinai Suriwana Sengno hamjaknai sengno sobanai sengno nakanai kusukuplai maya ganang apa kaito Nono jara surai jisi khirjong muai khulumoi khaksama hambai maya pharo Tamni ke kaito nung sengno Thangnai bisi kesam Sodosai 31 Tring O bisi kesamo Kaito Kebangma Beram bemukbai Dai dukho kosto bial bipodbai Seng aba haike gedalai tongmani bising tipano Sengno neng khalogoi sak sonyani phandoi Neng osodo sobotris bisi Kwtalo yapni bar runa bagai neng sengno tahal jarawo tithele tiduli tongmani bagai Kaito nono bilai bilai kena hambai maya pharo Wa pha o jarawo bisas klai kaito Seng tabo o jarawo je o Tring bisi Kwtal no tuyui je sini oro je message runai rok kaito sini dophawo je o Tring busak tamo nangai tong o bisi awa haike seng agi rogo seng oba haike sini o Tring bisino seng sinia saimaya angai tong mani kaito wa pha nung seno oba haike sini o bisi rokno seng oba haike saimanani manmani abo kaito bebak no nina hamari aba hakino sung tini tebo saimala nyai sini je o Tring bisi usu important abani bagai o pandani punya hoite paithak jora kaito nang ani bising ti nang mosok paidi dai kaito kobama saya suya ngi tong khang kaito nang abrona hasal phaji dai tami hisune kaito o sikon sasuri mani sungno sobanai sungno nakanai mothane kotor bogaji sumungbai apa kaito tini sano amen Paling seng tabo seng dugalia seng sini sarno ojorano yapari ribo sini Reverend Ronjit Debroma yes SNBA seng sini sarno ojorano yapari ribo Hambai chini ti phangno taiba hambai maro chini oroni Mandai Baptist Pastoral Circle ni adong rokno or jota phainai takuk tai bukuk rokno tayani yak siyak rapsuk jak norokno jotona nan hamjak mani Christmas tai bisi Kwtal Tring ni chibai ruwo SNB nengei tayani nukhum nengei jeng angasa kok kolok saya tati na jeng payana An bagai ang tayo hambai mar man ang kakaya ano jora sana kisah ako sharing kalian bagai jora naman ang 40 minutes sokla sa sagla tayo takti na panya na bagai ang cai tuban ang elamba kaisa nayi jeng cekma ako kisah sudui ani okok saman bukat ang cengai Ora Luke Simani Kotha Makam, chapter 19, verse 10. Ora Saman Kankai, the Son of Man is come to seek and to save that which was lost. But this has la Pama Kankai, Naitugnani, Rokha Kanyani, Tek Kamazagno, Rokha Kanyani, Nishibo Payo, Alamakoni Vision, the Kaito Chuntan America. Ang suriwan subray no jara blacken hambai maro tamnika fakaito nung sungno o indigenous food festival tai bisi Kwtal Tring noruk sawi chungo pandak bai manini thaya pharo nung pulan sim paitha jara chungo tui duldi tabar jot fainor bania khainai chung phalnai ne chalainai o jaga fakaito nung chungo bless khadi afa tai kabang ma resource to mo afa boni khuktoi
जों जे ड्रिंक खालामनानै तांग बागै खालाय बोरनि बागै खालाय बोरनि फायके आबो जों जतनो साइमानाय आफा नों अबन बिसि तुचना हामादे आफा सिनो सार्कल नि बेबाक नथानि बोरक नि थानि आफा और जत परफॉर्मेंस खालायनाय पार्टिसिपेंट्स रकनि थानि आफा बाकायतो न बोरक सुबादि ताइ जों ट्रिंग यासाखाने बागै जों 12 ता टीचरम तंनाय नों आजागो गोबां मा डेंजरस हार्म्स प्रॉब्लम्स ट्रायल्स आमतरो बिसि नहायतो कातिरि तनि बेबाकनि थानि आफा सुरिमा जिसु नों मुगै सान आमीन अच्छा ngo Tring somonda anga to ku asu ekdom kaham idea to kuroi apna kisisa haina ngo ko tui nai mani website ko thangi namin kisisa nukman anga bisim ke sawi ango ko elambak nokhoran acha Tring ni haman ka kai abo Tripura era abo the foundation pula cheng nukman ka kai 590 ADO cheng nugu aran sim cheng mani engka apa sab cheng kai obo rasmalani mote engkai himti bono jujaru phabo no iaka hamtor phabo no engka bono 118 ni number ni king o raja engkai bini bonus kan introduce khaipo o Tripura era no abo nukul bini descendants ba bini bongsa bolino abro kon phaika bono manik ko upadi title a title manik phaibika gabo chung tabu celebrate khai bufuru kai asole o talhing ring mani oba kai 22nd December ni 22 tariko singo Bisi Kwtal no observe khai ba obono chung manu chung bahke khlai kai awan juan chalayo khlai layo greetings layo candle lighting khlayo resap musum khlayo kichung kumar no chung kaham kokro bai ako greeting ako layo tako bai tako cracker sok layo tako bai tako chibai ro layo ko kaham rok salayo cracker rok solay baji rok sok lay amte haikai resap musum bai khai chung abono yasa go kai palayo gabon chung china abono rok sai no chino Tring Bisi Kwtal taklai chengoro oko Mandwi Baptist Pastoral Circle puila first indigenous food festival kam Tring no cheng yaksakani bakak phamabon bagi cheng obon tinin puila cheng next taisa jodine khlai ka kangkai taibo kaham ke khaimana naima tongo abo puila bamti haininggra naino puila phanse pelai kana hamja kangkai bo chengoro dabak recently an order khai government khajak abuna sing next time kai sing taibo kaham kai unsuk nai chini leaders of adong rok samani mote kai borok next year ro sing taibo kaham kai khlai ni borok wan sulai tongo abuna ang borok no belai kana hambai maro chini SNB nengai sing phadi khali taibo Tring no ba food festival no sing taibo nai to kai sing khlai ngka abuna history ta se krai kam ke saimia ngke tam kai sing taklai ongko nukmani a je website rogo numan kai the Tring festival obo state level tai khlalia tamni kai abo tabu mane pocket wise by area wise amti haikai bitti kampe khlaila jak sinai hani borok aro salai mane nu ka overall tam jen salai ka buran clear ya tam kai amti haikai ajaga o sijak nukta an baga phaidi jeng obani bisingo tino Tring mo kam food festival ba jeng kisa kai ko bo aro khnalai jeng pailayan oro je samane kangkai kai tane songdri sajla bokna tukani phayo ta je kemajak rokno rokha khlene ni phayo achobo bufur sa okok samane kha subra jisi krista sakai no bokok samane a sakai kai tamu ka borok khoroksa khub okok gnang kai tormaya borok tama kakai bo salsa Jisu Kristo no chini je fam je boje borok kotor boje asuk samung khlai tong mani asuk samung khlai tong bona nule nukya physically bini naked eyes bin no mokol bai bo nukya abon bagi salsa kakai bo belai uing kha je ang Jisu no naina musumu sat phang mane tadak sida kai ani mokol bangane musumu nei bo belai tam musung jakha ngka tama kakai o sakai bo belai borok bara
tam ka pini professional ni ka tax collector tam ka tax collector kan ka ajaro kan kai bo tam thum kan kai ungko khasna thumte bo buze 100 টাকা জায়গা 200 টাকা ni জায়গা 300 টাকা ba ka nawoi bo balai knang thang kan ni saw haipon bo kai to maya nang bai bo tong thok jagia haipon bo jisu no ka mala nen khub tung jago salsa angkai bo bukha ui ngoi jisu kristo phai mane lama wa bo na nya ni thangkha tam ka bo na nya thang pru bo lo ko bunyang man bagai bo yas lugui bo nuhuya tam ka kai a jisu no kitingai borak balai ke bangma hau man bagai bo nuhuya engka borak no usir bi thangai bo bo na nen bagai binam su khomata kri tam ka borak baraba loko bonia ba tam ka kam te hai bororo a tax collector no hangka ka a samajo bus ka ma kiri phano uklo ka bora belakene saja ge kaza bor belakene seleng jago bona pa gunang noi bororo oko khlai treat khlayu borok saya ni engka salsa tamung kha bo tong thuk jagya bo jisunu ko mananya musum jago engka tamung ka salsa hangka bo jisunu nanya nei thangmane bo nu gyang hangka bo adino nainai ne wan sugoi bo chai to kha chai to man uklo go hangka bo nuclear nang ma bai bo sakang hi ang tike tong sugya ang to bori tin nanya nang nai ang tama samo ang bo je thangmam lama bukak ang pin se sikang thangai bo phang sakao ka sawoi ang bono nai khai tong yana engka ang apur ke bono nugana hanin ti bo wan sugoi apur ke bo boi ja jisu thangmani a lamani bunse sikang khaji gei thangai bo psychometry nei kaisa thas ti bufang ongko thas ti bufang ya abono ei khijang bufang chin ko borok bai kini khijang bufang makle kale aba khijang bufang sakabo aba haike bufang sakao ka sawoi barbo bede ko thangai romoi naiklai to inkha tinila phaichitung ang bono naisinai bola khai naiklai ko ko ni thangkang kai al abu phang rok sukma ma 18 hoite 19 ফুট rok sukpu amsukai chuk a jagao thangai Supra Jesus Christ the both omniscience God both the pini bakhan joton poriu man saibu mano tabu chin or ba bak ni borok bo borok ta wan su tom Supra Jesus Christ abo khoroksa kai bebak na bo
reading खालामनो माने पढ़ियो माने चिन्ह बखानो बाम हाय काइटो इनका जराव बाहायनो साकाय जाखिया बोतामु तो बिन बखाव बाबाक मसाय माने baka uyuing tong mani bas jisuna nai nam sungjak tong mani ka logi logi no babu phang tala phage kana babu ke saka oi sakai nokari phati mani ka kana sakai ba bala kana atum so wana jakha hai bu bakan bu mansa ani bu basa no belbe din khablasa ni ka kai sakai abu phangni sor sakai nokari wasano phage phage kai ta sakai angni noko setini thanai engka bidin sagir lok ngata hai subrai ne baki bi noko thana hangka bote balakan pap nang borok khanya tax collect khanya revenue collect khaite balakan bunu jur jur khenao baba kisi gnang tongo nang bin nogo ta jang thana ne han bin thana oko marak sana han saya bola Ini halakya. Hai pono, jiu sakai hi, ang tini bin nogo thase thanai, ang bin nogo mai bochanai. Ika posa khorse leader pina asu kokrok no buike betai oko itim mani malia pinu tum joto no sakai ni nogo mat thongbai ka sakai nogo thang kan no aba hake pacha no lukur ka ba ma borok pan na khaikya ka ba salu tam nan sana na ko sakai le nani bulo ka tabung kha tam sana sade ni subra ji ki sakai sakai nang pa ma sanai sade elka ba sakai tam ni saka subrai ani
sarong no birmano laisa nungui de ba mongsa oh Twipra Hambai sini bukungno seno khnato khlai resabri khlari khanar mani bagai kaitor bono teba hamari khlaiton pharingkai sengtabu jora yafanai sini sarno sini sar Dr. Mohan Deborma Twipra University Professor sarno o bini jora kahno yasan nabagi koyo
जों सिनि नेपाल मुरा बेप्टिसार संनो जरा दोनाय नरक दैया टंदो Poila no, sini kai to no belai belai ke hamai marwo, jeng no, kai to no, poita sanai borok no, kai to no lop nai borok no, tai jot to, osung sani borok no, o amjani borok no jara ka hamro mani bagai. Kaitoni bisintui, Kristoni bisintui, ani hamjakma, tai cibai, tai kakaham, dinihai sal, Kwtal sal, Bisi Kwtal Tring is salo o 1432. Twipra Bisi eba Tring o Bisi Kwtal no rugui tini horni 12 ni kichau lo ha kana seng a 1432 Tring no manai seng o Bisi Kwtal ni khakaham tai hamjama chibai jotono no ang yafaro laibu mani kok sana thangka ke abo saikul paya bufru itihas cengkha bufru laibuma cengkha kesampuk tamo somung sia beba kaito sisiu sabo o naithokma tal sal athukri rokna sanamka sabo nok banna sanamka Sabo tuirok na senamka, sabo metar na senamka. Kiba yaphang kai, kathang kai tor. Yaphang busuk yaphang seng sia, to yaphang. Talbo tongo busuk na abo seng sia, kai to siu. Kai tor asuk kai no seng sana senamka. Jorale sab senam. Seng pointo klanya dok jorabo kai to na senam. Seng borok mungsa sia o jora busuk jora ti thangnai nai seng sia Salmari 16 December 2020 ni TPF by World Human Rights Day pali jakmani a kosam sal Twipra sabai Twipra sha
nanglaimani sal ni kokno ragui nai wan sugui nai khan ke srai abono mano bini dofani lukurok muni lai tongo Twipra sano nasigui tei Twipra sabai Twipra hangke TPF klainai rok Twipra mothano joli jagui tongo Twipra mothani lukurok TPF no joli jagmani mari jeng jotono sawi mano TPF sawo Twipra motharok se sekang puila TPF rok no yakruo Twipra motharok sawo TPF rok se Twipra mothano sekang yakruo kubui sabo tabo lukurok jotono saimana musungo kubui tamo abuni bagai Twipra hastini lukurok kubui soi ni mangpli sawi mana bagai Twipri khorang ongkhore thangkha je thayo apatimung khumpui academy ni school ground aboni bagi Twipri khorang thangai malaika khumpui academy borom gnang chirokubar de bormabai bo sawi khna rakha TPF brok 10 December ni salmario human right ni bagai khumpui academy ni nokhlano sanmani phiaba abono haino hai kifili 16 December ro khlai jakha nei phiaba khumpui academy rungnokni charai rokni kok rokno wansugui tei azorao special class rokbo tawmani bagai khumpui academy ni ojama borongnang chirokumar de borma bo ADC hapangno sahoro kebono phano permission riya ngna bagai bo kobok horo aboni confirmation bo December 15 ni sarigo sawiman kha